Memphis Depay yatsinda penalty ya Panenka. Manchester City yataka Real Madrid kayitera igihunga. Cristiano Ronaldo atsinda ibitsinda bibiri wenyene. Sergio Ramos mukoti yiza mu kibuga. Kevin De Bruyne yongera kurekana karamwe mu bakinyi bo hagati beze sirikirabona. Umigwi wariyo ukura amateka imigwi ibiri y'ibihangange ku mugane wa Buraya isezererwa muri kimwe c'8 cya Champions League. Tuye kubabwira kuri mwe ibintu mutamenye kwizo nkino zareze muri Champions League hamwe namwe mu majambo abakinyi n'abamenyereza bagiye baratangaza nyuma y'izo nkino. Kaza kubabwira no kuri mu makuru y'inkino menshi cyane yavuze cyane uyu munsi. Guys, karibu. Bimwe mu bintu mutamenye kwizo nkino nyuma yaho Juventus na Real Madrid zisezerewe. Bimwe mu bintu muwa mutamenye kwizo nkino ni nkaho Zinedine Zidane niyo ncuro ya mbere kuva tanguye kumenyereza asezerewe muri Champions League. Zinedine Zidane kuva tanguye kumenyereza gukora akazi ko kumenyereza nibwo asezererwa incuro namwe muri Champions League. Incuro zose yamenyereza yahita ayitwara. Cristiano Ronaldo niyo ncuro ya mbere mu myaka 10 irangiye adashitse muri kimwe cya 4 cya Champions League. Riheruka kumuba ko muri 2010 ico gihe nyene vyamubako Rio no yari yatsinze Real Madrid, none no mu ijoro rya Kerio niyo yakuyemo Juventus. Umugwi wa Rio no mugwi wa mbere wo mu Bufaransa usezereye Juventus muri Champions League kuva yakabaho. Real Madrid yaheruka gutsindwa urukino rwo gutangura no gusubiriza igacisezerwa muri Champions League muri 2008. Ico gihe vyakozwe na Liverpool. Pepe Guardiola niwe mumenyereza wa gatatu asezereye Real Madrid muri Champions League mu mateka, ayitsinze urukino rwo kubanza n'ubwo gutangura. Cristiano Ronaldo yatsinze igisindo ciwe ca 37 mwisize mu mahiganwa yose muri Juventus. Niwe mukinyi wa mbere abikoze mu mateka ya Juventus azinze ibitsindo vyinshi muri saison imwe. Cristiano Ronaldo yabaye umukinyi wa mbere mu mateka ya Champions League atsinze ibitsindo 10 mu ryo higanwa mu migwi 3 itandukanye. Yabitsinze muri Manchester United, abitsinda muri Real Madrid, mu ijuru ryakeye yari yakwije 10 no muri Juventus. Raheem Sterling wa Manchester City yanigeje neza mu rukino rwakeye, yatsinze igitsindo ciwe cijana kuva ashitse muri Manchester City. Cyo gitsindo ciwe ca 20 muri UEFA Champions League mu mateka yiwe. N'ibindi bintu muwamutamenye kuri urwo rukino ni nkaho Eden Hazard urukino rukirangira ciye ava mu kibuga atagumanye n'abandi muri dressing room kuko ngo yagize ikibazo c'imvune kwijisho ry'ikirenge canke cheville. Nyuma yaho Raphael Varane mu France akoze amakosa abiri atuma Manchester City ironka ibitsindo, yagize icyo atangaza inyuma y'urukino. Raphael Varane yagize ati itsinzwe muyimbaze nije nayiteje mumbabarire kandi nanje birambabaje cyane. Ibi ntivyigeze bimbako cyane kuva ntanguye gukina, nizere ko abafana bambabariye. Amwe mu bandi bakinyi ba Real Madrid nka Rodrigo Goes nyuma yo gutsindwa bagize icyo batangaza. Rodrigo Goes yagize ati turababaye kubera twashika kurengana, gusa turazi ko City ari umugwi utoroshe natwe twagwanye gushika ku munota wa nyuma. Rodrigo Goes yagize icyo avuga ku makosa ya Raphael Varane aho yagize ati amakosa ni ibisanzwe twese turayakora, birababaje kuri Varane gusa ntibizofuta amateka yandikishije ngaha. Rodrigo Goes yashigikiye Raphael Varane, yemeza ko mu buzima twese dukora amakosa. Zinedine Zidane nyuma y'urukino nawe yagize ati mwiri joro twakumbuye ubuyobozi bwa Sergio Ramos. Naho Raphael Varane yakoze amakosa abiri atuma dutsindwa, twari twakinye neza. Varane twizera ko azogaruka ari umunyembaraga, ni imyugariro mwiza, amaze gutwara ibikombe bikomeye mu mahiganwa akomeye kuva tanguye umupira w'amaguru. Tugiye kuje mu biruhuko, mu mwaka uza tuzogaruka turi abanyembaraga. Ndakeshe Pep yarabikwiye, yadutsinze incuro 2, ni ikintu gikomeye ashitseko hamwe n'umugwe wiwe. Pepe Guardiola nawe nyuma yaho urukino rurangiye hagatangura gucicikara ku mbuga ngurukana bumenyi zitandukanye ifoto ya Pepe Guardiola na Zinedine Zidane bahagaze mu kibuga bonyene
bivuga ko baganiriye iminota 15. Pep Guardiola yatangaje ivyo bariko baravuga, naho yavuze ati nakeje Zinedine Zidane kuba yaratwaye igikombe ca La Liga, ibindi namubajije ivyerekeye umuryango. Nta kintu kidasanzwe, ndizera ko umunsi umwe tuzosangira akacayi turi kumwe tukaganira bituje, tukaganira neza. Pep Guardiola abajije kuvyerekeye urukino nawe yagize ati igice ca mbere twakiniye ku mpande aho gukinira imbere mu kibuga hagati. Navyumviriye ko mu gice ca kabiri turabihindura, ari naho twagiye gukina neza. Nivyo akamaro tubazinze inshuro zibiri. Zinedine Zidane ntiyari bwasizirwa muri Champions League n'umunsi wa rumwe, gusa uravye ukuntu bakina batuje n'ubumuntu bwabo, bakina neza cyane. Turi ngaha kugerageza kugira turabe ko twotwara Champions League. Ni intambwe imwe duteye, turizera kandi turibaza ko that's enough, will show how small we are. Ntibikwiye ku buryo tuzokwerekana uko turi bato. Niyo ushaka gutsinda, iyo ushaka gutwara ibikombe, utegereza gutsinda imigwi y'ibihangange. Abandi bakinyi bagize ibyo batangaza nyuma y'ubwo rukino ni nka Rafael Varane, vyagize ibindi bimuvugwa ko yuko inyuma yo kwinjira muri dressing room canke hamwe bambarira yabuze ijambo na rimwe avuga, aho atajambo na rimwe yavuze, ku buryo yabona ko amakosa yose yari ayakwiriye. Yarababaye cyane. Abakinyi bagenzi biwe bagerageje kumuhoza, bagerageje kumukarmisha abe karmi kubera shame ku makosa yari yakoze. Eden Hazard nyuma yo kugira urukino rubi rukurikira saison mbi yagize muri uyu mwaka, yagize nawe icyo tangaza inyuma y'urukino. Eden Hazard yagize ati mu mwaka uza nzoba niteguye ku giti canje bwite, niyumva neza. Uyu mwaka w'inkino warugoye bivanye n'imvune za hato na hato nagendagira, gusa ndemeze 100% ko mu mwaka uza nzoza meze neza. Batsinze ibitsindo 2. Dugananje n'ivyo twari twakoze mu gice ca mbere, twari twakinye neza, natwe twari dukwiye ivyiza tugatahukana intsinzi. Iyo ukina mw'uyu mugwi wa Real Madrid, ubushaha gutsinda vyose vy'umwihariko Champions League, bivanye n'uburyo baduteye igihunga, vyari bigoye yuko dutahukana intsinzi. Ni nayo mpamvu hagiye harabamwe amakosa bigatuma dutsindwa, gusa ayo makosa nayo namwe mu bintu bigize football cyangwa umupira w'amaguru. Ibindi bintu vyakurikiye urukino ni nka umumenyereza wa Juventus Maurizio Sarri ahejeje kwirukanwa mu kanya nyuma yo gutsindwa na Rio agasezererwa muri 18. Maurizio Sarri kwirukana ryiwe bizotuma Juventus imuha umushahara w'imiliyoni 20 z'amayero bivanye n'amasezerano yari afise. Amwe mu bamenyereza batangiye kuvuga ko bashobora gusubirira Maurizio Sarri. Hariho umumenyereza wa kera wa Tottenham Mauricio Pochettino, nkuko Gazzetta dello Sport kibivuga ngo Juventus yatangiye kumuganiriza. Abandi arimo baravugwa ni umukinyi wa kera wa Juventus nyine Andrea Pirlo, yuko ashobora kuza akayimenyereza. Ivyo vyatangiye kuvugwa nyuma yaho haheze indwi yonyene. Uyu Andrea Pirlo aho wawe kumenyereza nubwo wa Juventus wabateneza imyaka 23. Birimo biravugwa rero ko ashobora guhabwa kumenyereza Juventus nkuru akayishikana ku ntsinzi. Ibindi bintu mwaba mutamenye kuri urwo rukino ni nkaho mu matike ya Diego Simeone, umumenyereza wa Atletico Madrid, atarigira ataha muri Champions League canke asezererwa muri Champions League n'umugwi udafise Cristiano Ronaldo. Uyu munsi Cristiano Ronaldo ntakiye muri Champions League. Bimwe mu bantu baciye batangana kwibaza ati none Diego Simeone ashobora kuba agiye kwitwara ko atari bwasezererwa na rimwe n'umugwi utagira Cristiano Ronaldo. Reka turindire andi makuru yavuzwe cyane kuri uyu mugoroba. Ni nkaho Borussia Dortmund ugiye kongereza umushahara wa Jadon Sancho yahaye Man United deadline yo kuwa mbere. Nihagera kuwa mbere tiratanga ubundi busabe yemere kuriha amahera yisaba. Borussia Dortmund
ugiye kuvana Jadon Sancho ku miliyoni 6 z'amayero imutereka ku 10 z'amayero kuko Bild ibivuga. Hakazogera kuwa mbere Manchester United taratanga usabe Jadon Sancho nta namwe azoba kigiye, azocaguma muri Borussia Dortmund. Ibindi bintu by'abandi makuru yerekeza transfer yavuzwe cyane nkaho umugwi wa Arsenal ugiye gukoresha miliyoni 100 z'amapaundi mu gusinyisha abakinyi muri irici kuko The Sun kibivuga. Abo bakinyi harimo Thomas Partey umukinyi wo hagati wa Atletico Madrid, Gabriel Magalhaes wa Lille na Dani Ceballos wa Real Madrid, gusa asanzwe akina muri Real, asanzwe akina muri Arsenal nyene n'inizanyo ya Real Madrid. Umukinyi wo hagati wa Bayer Leverkusen Kai Havertz amaze imisi yifuzwa na Chelsea. Sporting Director canke umuyobozi wa sport muri Bayer Leverkusen Rudi Voller yagize icyo tangaza kuri uyu musore amazwe imisi yifuzwa n'umugwi wa Chelsea. Yavuze ati aracafise imyaka 2 isigaye ku masezerano yiwe, nimba hariho umuntu amwifuza atezwa gukurikiza ivyasigaye akariha canke release clause yiwiwe, mu bundi buryo bitagenze uko azoguma ngaho. Havuye uwo musore wundi mukinyi avuzwe cyane ni Ismail Sarr, umukinyi wa Watford, umukinyi w'ubere wa Watford yatangiye kuvuga mu mugwi wa Liverpool aho yosanga mwene wabo Sadio Mane w'umunyasenegal. Nyuma ya Watford kuruke mu ciro ca kabiri, Ismail Sarr ngo ashobora kwivamo agasinya muri Liverpool nkuko ikimenyesha makuru cyo ngaho nyene mu Bwongereza gikorera mu gisagara ca Liverpool Echo kibimenyesha uyu musore w'umunyasenegal ashobora gusinya mu gwa Liverpool ko watanguye ngo kumwifuza. Guys, mukanya saa 3 z'ijoro Napoli Barcelona, Bayern Munich Chelsea, urukino rwa mbere rwo gutangura Napoli yanganije na Barcelona kimwe ku kindi. Chelsea tsindwa na Bayern Munich 3-0. Nibatsinda bose nibo bazoca bongera guhura muri kimwe ca kane. Uyu munsi turatumenye imigwi yose kuzohura muri kimwe ca kane. Guys, mugire ibihe vyiza, mumererwe neza. Thanks.